Kāre anō a Aotearoa kia kite tangata taitōkai tamariki kino atu i a ia. Ā, nō te rā nei i roto i te Kōti Teitei o Whangārei, i porowhiua atu ai ia ki te whare herehere mō ake tonu atu. Heoi, e whitu tau noa ka āhei a James Parker, Tumuaki Tuarua o mua o Te Kura o Pamapūria, ki te kōkiri tono e puta mai ai ia i raro i te tikanga utu here. I te kōti i te rā nei, ka puta ngā auē me ngā mamaetanga o te hunga nāna nei i taitōkai, ā, hei tā ētahi o āna mārūrenga, he uri hikahika matua a Parker nō te rēwera, he tangata hinengaro māuiui. Tino kino rawa atu te mahi a Parker, neke atu i te 300 āna mahi taitōkai ki ngā tamatāne 29 i roto i te roanga atu o te 10 tau. Ko te katoa o āna mārurenga, he Māori, ko te katoa anō hoki nō ngā whānau tuakoka. Nā, kei te Kōti Teitei o Whangārei i tēnei wā tonu nei a Tina Wickliffe. Tina, e whitu tau noiho pea ki rō whare herehere, āhua māma kē tērā whakatau, nē? Engari ka pau aua whitu tau, ā, ka tīmata ngā mahi whakawā a te Poari Utu Here. Hei reira me āta whakaatu a James Parker kua murua tōna mate, ka uaua rawa māna ki te whakatutuki i tērā kātahi. Ka rua, ka arotakehia ia, ka tirohia ia mō te āna mahi katoa mō te roanga atu o tōna oranga. Ana ki te whati i a ia ngā tikanga utu here, kua whiua anō ia ki rō whare herehere, engari tuatahi me tino whakaatu ia ka taea e ia te noho ki waenganui i te, ki waenga i te hapori, Scotty. Mm. I whakapuaki kōrero ētahi o ngā mārurenga a James Parker i roto i te kōti i te rā nei, he aha wā rātou kōrero? Āe, e tangi hotuhotu tonu ana ngā mātua ki ā rātou tama, ngā mahi tūkino a James Parker ki ā rātou tama. Ana, i kōrero ētahi o ngā kōkā mō te tino pōuri, te riri, te, te riri e ngau tonu ana ki ō rātou nei whānau. Engari ko te kōrero i tino kaikini kini ana i te manawa, nā tētahi o ngā tama tonu i rawekehia e James Parker, hei tāna kāre tētahi i paku whakapono ki a ia, i murua tōna aroha nui mō te kura, mō te mahi kapa haka, mō te mahi hākinakina, ā, i toko ake te whakaaro ki a ia kia mate whakamomori. Nā, i a ia e kōrero ana i tūpou te māhunga o James Parker me te tangi ki a ia anō. Nō reira, Tina, ki hea ināianei mō te hapori o Pamapūria, otirā mō te hapori o Kaitaia? Āe, he hīkoi roa kei mua i te hapori o Pamapuria, nē, kua ea te wāhanga ki a James Parker, kua ea te wāhanga ki te ture, engari kei te noho tonu rātou i raro i te kapua pōuri. Engari ko te whakatau a Kaiwhakawā Peter Heath, ā, ahakoa kua murua te wairua tamariki o rātou, ā, nā te māia rawa wā rātou tama ki te whāki i ngā mahi hē ngā hara a James Parker, ā, kua hoatu te kai e tika ana māna ko te whakamā, ā, me te noho ki rō whare herehere. Scotty. Ka rawe wena whakamārama. Tēna rawa atu koe Tina Wickliffe i Whāngārei.